Муъминар пуд жуьре ава. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. الحديث 22، 22 лагьай гьадис. عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة؟ قال: نعم. رواه مسلم. Лугьузва Абу Абдуллагь Жабир, Абдуллагьан хва, ансарилдай сагьабиди, Аллагь гьадалай, адан бубадилай рази хьурай. Лугьузва, са итимди Расулуллагьдивай صلى الله عليه وسلم хабар кьуна, икӀ лагьана: эгер за фарз капӀар авуна ва Рамазан хвена, гьалал гьалал яз кьуна ва гьарам гьарам яз кьуна, ва идалай артух са шейни тавуртӀа, зун женнетдиз фидан лагьайла, ун лагьана. Гьадис имам Муслима риваятнава. Жабир бин Абдуллагь лугьудай сагьаби, Медина агьлидин, رضي الله عنه, Мединадин, яни сагьабийрикай виридалайни пара гьадисар агакьарнавай ирид сагьабидикай сад я. Гьадисда лагьана хьи, эгер за фарз капӀар авуртӀа, яни фарз вад капӀ, вад вахтунда ийизва, суннатар ваъ, артух ибадатар ийизвач. Ва Рамазан сив хуьн лагьайла, яни Аллагь Таалади фарз авунва лагьана ниятдал, яни экуьнин фажрдилай рагъ фидалди сив атӀузвай шейэрикай яргъал хьун. Ва гьалал гьалал яз кьун, яни гьалал кӀвалахар ийизва, Аллагь Таалади гьалаларнава лагьана. Ва гьарам кӀвалахрикай яргъал жезва, Аллагь Таалади гьарам авунва лагьана. Ва идалай артух са шейни ийидач лагьайла, яни суваб хушунлай ийизвай суннаяр ийидач лагьай чӀал я. Яни суннаяр лагьайла, авуртӀа суваб ава, авун тавуртӀа гунагь авач. Ибур за тавуртӀа, зун женнетдиз фидан лагьайла, ун лагьанва. Женнетдиз фидан лагьайла мана азаб галачиз. Жегьеннемдиз вегьин тавуна дуьз женнетдиз физвайбурукай жедан лагьайла, ун лагьана, ун физвайбурукай жеда женнетдиз. Вучиз лагьайтӀа чаз чизва, яни нефсиниз зулум авунвай гунагькар, тавгьид агьли муъминар, мусурманар, гьатта гунагьар галаз жегьеннемда туртӀани, са мус ятӀани акъат хъувуна эбеди женнетдиз хъфизвайди. Ва я ки Аллагь Таалади гьатта гунагьар галатӀани, мусурман тавгьид агьли тирвиляй гъил къачуна, жегьеннемдиз вегьин тавуна, азаб гун тавуна, дуьз женнетда тунни мумкин я. Аллагьди чун гьабурукай авурай. Гьадисдин менфятар. Сад лагьайди. Эгер важибар, фарзар кьилиз акъудна, гьарамрикай яргъал хьайила, Аллагь Таалади женнетда твазва. Ва и карда хабар ганвай аятар ва гьадисар пара ава. Ва Аллагь سبحانه وتعالىди Фатир сурадин 32 лагьай аятда и уммет, муъминар, яни мусурманар, пуд дестедиз пайнава. Сад лагьайди, ظالم لنفسه, вичин нефсиниз зулум ийизвайди я. Яни ширкдиз аватнавач, амма аси хьана бязи гунагьриз аватнава, тавгьид агьли я. Ихьтин инсан Аллагь Таалади кӀан хьайитӀа, гъил къачуна дуьз женнетда твазва, кӀан хьайитӀа азаб гузва. Амма азаб гайитӀани, жегьеннемдиз вегьейтӀани, са мус ятӀани акъатна эбеди яз женнетдиз хъфизвайди я. Кьвед лагьайди мукътасид, яни къанаатзавайди я, фарзар кьилиз акъудзава, гьарамрикай яргъал я. Ва мубагь, яни гьалал кӀвалахарни ийизва, ва суваб кӀвалахар, яни артух суннаяр ийизвач. Гьа им я и къенин чи гьадисда авайди. Ва пуд лагьай дестени السابق بالخيرات. Хъсан хийир кӀвалахрал виридалайни вилик акатнавайбур я. Важибарни кьилиз акъудзава, фарзар. Гьарамрикай яргъал я, гьатта макругь амалрикайни яргъал я. Ва гьатта мубагь, гьалал кӀвалахрикайни яргъал я, игьтият ийизва. Гьарамриз аватиз кичӀенай. Фикир це, Аллагь سبحانه وتعالىди гьикӀ пайнаватӀа хабар гана лугьузва. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Фикир це. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. Чна ахпа и ктаб хкягънавай бендейриз варисар яз гана. Яни и умметдиз ганва. Хкягънавай уммет я лугьузва. Абурукай бязибур вичин нефсиниз зулум авунвайбур я, бязибур мукътасид, къанаатзавайбур. Бязибур хийирлу кӀвалахрал вилик акатнавайбур я Аллагьдин изиндалди. Има чӀехи пай я Аллагьдин патай. Фикир це и аятдиз, Аллагь Таалади вуч лагьанай? Хъсан кӀвалахрик вилик акатзавайбур лагьайла кьулухъ, بإذن الله, яни Аллагьдин изиндалди. Аллагь Таалади гун тавуртӀа, вун вилик акат тавуртӀа, яни Аллагь Тааладин куьмек тахьайтӀа вавай вилик акат жедай туш. Вавай ибадат жедай туш, эй мусурман. Гьар юкъуз чна Аль-Фатигьа сурада текрар авуна лугьузва: إياك نعبد وإياك نستعين. Тек са ваз ибадат ийизва, я Аллагь, ва тек са вавай куьмек тӀалабзава. Яни Аллагь Тааладин куьмек галачиз чавай ибадат жедач. Чи Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, гьар экуьник Аллагьдивай тӀалабиз икӀ дуьа ийидай тир: اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Я Аллагь, вавай за хийирлу илим тӀалабзава, ва пак михьи ризкь, ва кьабул хьанвай амал. Муъминди Аллагьдивай гьар экуьник тӀалабзава хийирлу илим, дуьньядиз ва ахиратдиз. Хийир авачир илимдикай яргъал жезва. Ва ризкь тӀалабзава Аллагьдивай экуьник, ахпа юкъуз себебрикай кьазва. Пак михьи ризкь лагьайла, гьарамрикай яргъал тир, гьалал ризкь я, гьатта шакдикайни яргъал. Ва къенин юкъуз ихьтин гьалал незвайбур тӀимил я, Аллагьди чун гьабурукай авурай. Ва пуд лагьайди Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام тӀалабзавайди кьабул хьанвай амал. Мусурманди чирвал къачузвайди я, Аллагь Таалади са амал кьабулун патал вучна кӀанзава, сад лагьайди ихлас, ихласдал, халис михьи рикӀяй авуна кӀанзава амал, яни тек са Аллагь Тааладин разивал къазанмишун патал. Яни рикӀе авайди тек са Аллагь я, سبحانه وتعالى, мад садни. Аллагь, тек са Аллагь Тааладин женнет кӀанз. Ва кьвед лагьай шартӀ ви амал кьабул хьун патал, амал шариатдихъ галаз дуьз атана кӀанзава. Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдин суннадихъ галаз дуьз атана кӀанзава. Ва и пуд шей я муъминдиз са юкъуз герекди: хийирлу илим, михьи пак тир, гьалал, гьарамдикай ва шакдикай яргъал тир ризкь ва кьабул хьанвай амал. Фикир це, себебар кьадалди Аллагьдивай экуьник тӀалабзава, куьмек тӀалабзава. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди са юкъуз Муаз ибн Жабалаз икӀ лагьана, Аллагь адалай рази хьурай: Валлагьи, заз вун пара кӀанзава, я Муаз, лагьана. Гьар купӀунлай кьулухъ таз тахьуй гьа и гафар: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Я Аллагь, ваз зикр ийиз, вун рикӀел гъиз, ваз шукур ийиз ва хъсан ибадат ийиз вуна заз куьмек ая. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди чаз чирнава, азан ягъадайла, муаззинди лугьузвай гафар текрар ая лагьанва. Яни الله أكبر، الله أكبر лагьайла, чнани текрарзава: الله أكبر، الله أكبر, ва эхирдай. Тек са حي على الصلاة، حي على الفلاح гафар атайла, لا حول ولا قوة إلا بالله лугьузва. Яни купӀуниз гьерекат ая, бахтлувилиз гьерекат лагьайла муаззинди, чна лугьузва: Аллагь Тааладин къуват ва къудрат галачиз чавай са шейни, яни вири къуват, куьмек Аллагьдин патай я, سبحانه وتعالى. Яни гьатта мискӀиндиз физвай, ийизвай капӀни Аллагь Тааладин ихтияр, изин, куьмек авачиз хьайитӀа чавай гьамни жезвач. Аквазвани гьадис, Расулуллагьди عليه الصلاة والسلام чаз гьикӀ чирзаватӀа, куьмек тӀалабиз Аллагьдивай, سبحانه وتعالى. Ва и аятдани вуч лагьанай? Яни и уммет пуд чкадал, пуд дестедиз пай авурла, лагьана, бязибур чпин нефсиниз зулум авунвайбур я, бязибур къанаат ийизвайбур, бязибур хийир кӀвалахрал вилик акатнавайбур я Аллагьдин изиндалди. Кьвед лагьай менфят гьадисдин. Суннаяр, яни хушунлай ийизвай артух ибадатар терг авуртӀани жезва ва и карда гунагь авач, эгер ферзариз тахсир жезвачтӀа. Ва лагьай чӀал туш, вун сувабрикай хкатнавач, ва хкатнавайди я. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. Экуьнин капӀун вилик галай кьве кьил суннат дуьньядилай ва дуьньяда авай кьван шейэрилайни хийирлу я. Эгер дуьньядин месэлайрал са мисал гъайтӀа, ваз гьар экуьник лугьузва, 1 километрдилай са залан коробка гъваш. Гъун тавуртӀа, гунагь авач. Амма гъайтӀа, гьар юкъуз ваз са коробкада авай пул жезва. Гьадисдин пуд лагьай менфят. Сагьабайрин гьарисвал. Аквазвани, женнетдиз тухузвай себебар хабар кьазва. Чирвал къачузва Расулуллагьдивай صلى الله عليه وسلم. РабиӀа лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم вичин хушуналай къуллугъ ийизвай тир, Анас ибн Малика хьиз, Аллагь абурулай кьведалайни рази хьурай. Са юкъуз Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз хъсанвал ийиз кӀан хьана, икӀ лагьана: سل, яни завай тӀалаб ая са шей. Сагьабиди икӀ лагьана: أسألك مرافقتك في الجنة. Завай тӀалабзавайди вахъ галаз женнетда хьун я. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди икӀ лагьана: أو غير ذلك, белки ваз маса шей кӀанзава? Сагьабиди икӀ лагьана: هو ذاك, ваъ, гьа гьам я. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди эхирдай лагьана: فأعني على نفسك بكثرة السجود. ЯтӀа вуна и кардал заз куьмек ая, пара саждаяр авуна, яни пара сувабдин капӀар авуна. Гьадис имам Муслима риваятнава. Кьуд лагьай менфят гьадисдин: салигь амалар имандикай я ва женнетдиз тухузвай себебрикай я. Лагьай чӀал туш ви амалар, яни вуна амалар авурла, Аллагь Тааладин хиве ава вун женнетда тун. Ва дуьньядал са инсанни авай туш вичин амалдиз килигна Аллагь Таалади женнетда твазвай. Ва анжах, анжах Аллагь Тааладин рагьметдик акатна. Чи Пайгъамбардивай عليه الصلاة والسلام хабар кьурла: يا رسول الله, вунни, яни гьатта вунни ви амалдал физвай тушни женнетдиз? Расулуллагьди عليه الصلاة والسلام лугьузва: гьатта зунни, зи амалриз килигна Аллагь Таалади зун женнетда твазвай туш. Анжах Аллагь Тааладин рагьметдалди. Аллагьди чун вичин рагьметдик кутурай. Вад лагьайди ва эхиримжи, и гьадисда фарз капӀ ва Рамазан сив хуьн лагьана, гьелбетда, гьадалай вилик келима шагьадани гала, ва закат ва гьаж лагьанач. Яни хьун мумкин я, сагьаби кесиб инсан тир, гьакӀ хьайила закат гуникай раханач Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام, ва гьаждикай раханач, хьун мумкин я, а чӀавуз гьаж фарз тушир. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام Мединадиз хтана 9 йисалай яни, тахьайтӀа 10 йисалай яни, ахпа Аллагьдин патай гьаж авун, яни Кябедал фин фарз хьанвайди я. والله أعلم. Аллагьдивай за тӀалабзава, чун и пуд лагьай, и пуд дестедикай Пайгъамбар, Аллагь سبحانه وتعالىди пай авунвай и пуд лагьай хийир кӀвалахрал вилик акатнавай дестедикай авурай. Аллагьди чун динда факъигь авурай ва эхирдайни мусурман яз, иман агьли яз, муъмин яз дуьньядилай къахчудайвал. آمين. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.